La revista Combustion a toda marcha trae a Buenaventura este 21 de abril Coliseo El Cristal, King Car Audio Antune. Más de 90 carros con sus espectaculares modificaciones y sus poderosos sonidos. Además, las hermosas modelos de la revista Combustion y el Stone, show en motocicleta que se toma al mundo. Informes y boletas 315-471-9565. Patrocina Hyundai, Primer Autos, patrocinador oficial. Aguardiente Blanco del Valle, Muérganos Karaoke Bar, Sinascar, Salamandra VIP, Leños y Mariscos, Heineken, La Mega, Radio 1, Deja Vu, Hotel Plaza Mar, La Tienda del Agua, Secretaría de Turismo Distrital.